นี่ที่บ้าน จานจุกุ นี่ทางเดินก็ลำบากนิดนึง อันนี้คือใบชา มาแล้วใช่ไหม มาแล้ว ใบชา ยอดชา สวัสดีครับ Chi lo tehꞈ laˇ. เตรียมที่จะมอบเงินเครื่องย้ายลง กำลังจะเตรียมไม้หามนะครับ จะเอาเชือกมัดโลงแล้วก็หามขึ้นไปข้างบน นี่คือจะขึ้นไปข้างบน ก็เลยเตรียมตรงโลง มันก็ได้แล้วนะครับ กำลังเตรียมเชือก จะมัดไม้ทั้งสองเข้าหากัน แล้วก็เอาลงไว้ตรงกลาง ตอนนี้กำลังย้ายศพออกมา Chi la hk'a dehꞈ a. Naˬ hkehˉ g'uiˬ k'oˆ, น้ำแข็งแห้งไว้เลยอะ มีน้ำไหลออกมาในโลงศพ เป็นน้ำน้ำแข็ง Chi lehˬ mvuhˇ chaw te a shaꞈ kaꞈ. K'awꞈ hpehˇ chehˇ-oˬ. Chi g'a ve le. Teˇ nyi le le, teˇ kaˉ le le, yawˇ nawˬ htaꞈ shaˍ tcuh, G'uiˬsha haꞈ shaˍ tcuh le. Ka te ha leh nyi ma lo htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ ve, pa taw nawˬ yaˇ k'awꞈ hkuˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ ve, teˇ nyi le le, teˇ kaˉ le le, yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˍ tcuh, G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ ve, nawˬ yawˇ ve htaꞈ g'aw laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ ve, nawˬ lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ ve, teˇ nyi le le, teˇ kaˉ le le, yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˍ chehˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ ve, awˬ chawˇ suhˍ leh nyi ma htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ co k'o nyi ma dawˇ shaˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ ve, ตอนนี้ก็ถึงสุสานแล้วนะครับ ที่สุสานก็เขาได้ขุดไว้ประมาณหนึ่ง แต่ก็ต้องแบกหามไปนะครับ นู้นนะครับ ในป่าแดงๆ นี่ ที่เขาขุดไว้นะ และบริเวณนี้ก็เป็นไร่ชาของพ่อเลี้ยง ผู้มีอันจะกินเขามาคว้างซื้อ มาทำไร่ชา ค่อยๆ พัฒนาไป แต่สถานที่ตรงนี้ก็เป็นของสาธารณะนะครับ เป็นชุมชน ทุกอย่างก็จะมาจัดที่นี่เวลาที่มีงาน นี่ก็ศาลาหมู่บ้าน มีห้องน้ำ ก็ดูดีนะครับ ไร่สวน สวนชานะครับ กาแฟก็มี บรรยากาศดีนะครับ เย็น ก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเย็นนะครับ นี่ เพราะบริษัทชาระมินก็อยู่แถวๆ ใกล้ๆ นี้นะครับ ก็ดูดีนะครับ ทุกคนก็กำลังเตรียมที่จะ เขาก็กำลังแจกถุง วิวสวย Chaw teh te laˇ. Viˉ maˇ cawˬ haiˬ. Cuˇ nehˬ chaw chaw la ve. Cawˬ laˇ, cawˬ pawˆ yaꞈ na. Cawˬ pawˆ cawˬ yaꞈ. A, teˇ chaw maˇ mvuhˇ chaw yaꞈ e law. Chaw taˆ la mvuhˇ hawˬ chi mvuhˇ lawˬ k'o k'o, a lehˬ. Awˬ to ve ni. Awˬ to ve. A g'a hpeuꞈ nyi naˍ. Hpuiˇ kaꞈ teˇ hkeh loˍ leh naˍ, cuˇ ve ciˉ uiˍ k'o cuˇ chiˇ keu yaꞈ teˇ pawˆ teˇ kaꞈ. Maˇ dawˬ laˇ. Teˇ heh kaꞈ te a k'oˆ ne. Chaw tuˬ kuiˬ laˇ. Chaw tuˬ kuiˬ vuiˬ te ve laˇ. Awˬ, chehˇ kuiˬ laˇ. Mvuhˇ chi taˇ taˇ yaꞈ law le. Shu a chehˇ ve k'oˆ pehꞈ. Teˇ hpaˍ te maˇ mehˍ. Naˆ tsuhˇ hpiˆ piˇ leh k'o, naˆ tsuhˇ juˇ a ve. Jaˇ. Yawˇ k'oˆ leh k'ai ve. Yawˇ kaꞈ g'a hpehˇ tcuhˉ k'o la, hpaˇ tiꞈ ta chi teˇ ca nyi a. Hpaˇ tiꞈ ta hpehꞈ la ve dawˇ nawˇ jaˇ k'o, dawˇ nawˇ paˍ k'o, taˆ g'a mehˆ shiˍ mehˆ la. Oˇ taˆ laˬ le. Kawˇ lawˇ geh awˬ pawˍ laˬ haˉ tuˉ baˬ ve k'o. 367 maˬ, ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh k'a muiˬ chiˇ mvuh sheˍ. Yeˍsuˆ hk'oˆ lo meuˇ k'a peuˬ, yawˇ k'oˆ dawˇ haˉ tuˬ meuˇ k'a peuˬ, ca maˇ yawˇ htaˇ k'awꞈ yaꞈ maˇ hpehꞈ, nyi ma sha leh yawˇ g'a jehˇ chehˇ. Ngaˬ suh htaꞈ yawˇ geh tiꞈ chehˇ gaˇ, yawˇ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ ngaˬ awˬ to teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu a kaꞈ chi sehˉ g'aw nyi shaˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 7 maˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2, kaˇ naˉ ehˉ 7 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 1 maˬ ceh yoˬ le. Ngaˬ g'aw leh teˇ hk'a na taˍ sheˍ le. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ jeˆ htaꞈ yuˬ leh, chaw yaˇ awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ meuˆ keu piˇ ve yoˬ ce. Hk'e te leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ ce. Hk'e k'o, haꞈ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ g'uiˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ caꞈ k'aw awˬ pa chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ hpehꞈ la ve, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hk'e leh yawˇ jeꞈ yuˬ leh G'uiˬsha jeꞈ yuˬ leh te a ve ce. Jeꞈ chi ve awˬ hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o, jeꞈ teˇ diˬ yuˬ leh awˬ hk'a dehꞈ tsuhˇ a leh awˬ, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'e te leh awˬ hk'e leh teh a ve ce. Chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'e te teh a teˇ hkui awˬ hk'e leh shaˉ hoꞈ aꞈ shuˍ ve ce. Shaˉ hoꞈ hk'a shuˍ, naˇ naˇ kaꞈ maˇ te puiˉ. Mawꞈ k'aw naˍ hk'awˇ hkui sheh laꞈ sheh hk'a peu-eˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ naˇ naˇ maˇ te puiˉ. Hk'e te teh a ve, hk'e te teh a ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo shaˉ meuˆ keu piˇ a ve teˇ yanˇ, teꞈ ve co ha k'oˆ ve teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh le, naˍ hk'awˇ hk'aw shaˉ meuˆ keu a leh awˬ to awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh awˬ, mehˆ miꞈ mehˆ miꞈ te leh awˬ naˇ naˇ te leh tawˇ yaw puiˉ la ve ce. Chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ le, jeꞈ yuˬ te a ve k'oˆ ve le. Jeꞈ yuˬ te a ve a pa taw leh yawˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ jeꞈ aꞈ lo g'a shehˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ maˬ Chiˇ mvuh leh kaˇ naˉ uiˍ ve 90 kaˇ naˉ 3 maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ tawˆ la kuiˬ lo nawˬ k'ai tcuh leh jeˆ k'awꞈ hpehꞈ tcuh ve yoˬ ce. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la kuiˬ jeˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ nyi awˬ viˉ paˍ hk'a shuˍ shuˍ jeˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shehˍ ve ce. Te k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Ngaˬ hui jeˬ yuˬ te-a ve pa taw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha naˍ hk'awˇ hk'aw shaˉ meuˆ keu-a ve a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve yawˇ yuˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ, awˬ viˉ paˍ caꞈ k'aw pa hk'a shuˍ shuˍ jeˬ aꞈ g'a k'awꞈ shehˍ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw nawˬ hui nyi ma taˇ uiˍ. Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ htaꞈ ga laˇ g'a jaw ve G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ gawˬ leh na laˇ ve pa taw, Aˍmenˍ. K'awꞈ shaiˍ tuˬ, chi teˇ hkui jeˬ awˬ hk'aw lo shaiˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui hk'a gaˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a g'a te chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ caꞈ tiˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chaw awˬ pa, awˬ miˇ awˬ yaˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ nyi ma ก็เป็นช่วงที่เอาดินช่วยกันฝัง Oˇ mawˇ ba lo tuˬ, cuˇ baˬ ca tuˬ. Yaꞈ piˇ, yaꞈ piˇ, yaꞈ piˇ, hk'e te kaˇ lo. Hk'e te kaˇ lo. G'a tuˉ baˬ ve yaꞈ. เสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับ กำลังเดินทางกลับนะครับ Viˉ cawˬ cawˬ la ma nu. Miˬ jaˇ tiˉ mehˍ. Yawˇ shaˍ laˍ. A pu, caˇ laˇ mehˍ. Caˇ laˇ ce. Caˇ k'o, awˬ pa yehˇ k'o awˬ caˇ laˇ ce ce. Teˇ pawˆ paˍ hoˉ lo shaˍ caꞈ k'aw ve awˬ pa suh leh, g'a ga ha lehˬ piˇ la leh, k'oˆ tehꞈ te leh awˬ maˇ caˇ chehˇ ve mehˍ, mehˍ jaˇ law. Awˬ bon yaˇ. Bon liˇ naꞈ ve law. Caꞈ naˆ tawˇ aˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kaꞈ bon naꞈ piˇ. Nyi ma luˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bon chehˇ ve kaꞈ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon k'awꞈ cawˬ piˇ sheˍ. Bon yaˇ. Awˬ caˇ laˇ-oˬ law. Taˍ k'aw awˬ caˇ.